ndikira ndithu kupita ku chisankho pa 16 September pano chinthu chimene chimakhala chovuta kwambiri kapena chinthu chimene amalawi amayikapo chidwi chawo kwa basi ndikuteteza voti yawo kuteteza chisankho chawo chifukwa iyi ndi nthawi imene amalawi ndithu amaonetsa ufulu wawo umene ali nawo pakatha zaka 5 kuyika kapena kumuchotsa munthu pampando nde tangotsala ndithu ndi masabata awiri 14 days kuti amalawi kwambiri amalawi amaonetsetsa kuti ateteze chisankho chawo pasapezeke munthu wina osokoneza chisankho iyayi zimene iwo akufuna ndi zimene amafuna kuti azione zionekere ndithu mu chisankho chimenecho nkhani imene yavuta pakatipa ndi nkhani yokhuzana ndi kanyama kaja kotchedwa smartmatic nkumafunsa kuti kodi kameneka nkanyama kanji koma utenga ndithu nkumamveka kuti ayi ndi kampani yomwe imathandiza mayiko osiyanasiyana ndi zipangizo zamakono zogwiritsa ntchito ndipo kampani headquarters yake ofesi yake ndithu yokhazikika ili mdziko la komatu pamene tikuyandikira chisankho smartmatic ndiyomwe ikumabwerabwera mkamwa ayi kapena pamene wakufuna kubwera chisankho pakhalanso anthu azipani akubwera kuti iyayi amenewa akufuna atere asokoneze chisankho zotere nde program yathu ya lero ya Times Talk tifuna tikambirane za smartmatic kuti kodi ndikanyama kanji ndi chifukwa chani wina aliyense osati wina aliyense titereti koma anthu ambiri akudera nkhawa akusinkhasinkha kuti kodi voti yathu itetezeka kapena sitetezeka ndikanyama kamene pa smartmatic ine ndileya malekano ndipo mu program yathu ya lero tikhale ndi anthu angapo amene tikhale tikuyankhulana nawo oyambirira ndi katswiri pa nkhani ndithu za ndale komanso ulamuliro wabwino a Victor Chipofya lero tachitika nawo mwayi kuti ali nafe ndithu mu studio muno ndipo tikhale tikulankhulana nawo komanso tili ndi a Benedicto Kondowe amenewa tikhalenso tikuyankhulana nawo mu programu iyi iwowa ndi mkulu wa organization ndithu imene imalimbikitsanso anthu pa nkhani ya maufulu osiyanasiyana makamaka kuonetsetsanso yayi nkhani za chisankhozi kuyenda ndipo tikhale nawo mu programu imweyi osayiwalanso bungwe limene likukhudzidwa kwambiri ndi nkhani ya chisankho bungwe limene limayendetsa ndithu chisankho la kumeneku kuli mneneri wa bungwe limeneli Asangwani Mafira ndiomwenso tikhale tikuyankhulana nawo mu programu yathu kumayambiriro ndikulandireni na Chipofya chifukwa ndinu amene mwandiyambira ndiri bwino kaya inuleya inenso tu ndiri bwino takonda kwa basi kuti lero mwatipeza ndithu mstudio mwathu ticheze tilankhulane ndathokoza kwambiri ndikulandireniso ni Asangwani Mafira maswera bwanji zomwe kwambiri ine pamalo kulandira mabali Kabino tinaona magali mororushi laini mtauni ndeti masusana kuti haikapenda ndi mafuta ena mati yayi amene wa ndi magali morameki akukayamba kunyamula mabaloti ndizoona ndithu eti singanenera akambonyamula katundu kwa amenewo ndiyathudiza kuti kuti kupanasikize magali moto kugwira ntchito amayenera ayezedwe kuti amene adindoyenera munthu amene wamuona kuti kumene analiko kumaofesi ativeti eneyo ndi kuonetsera kuti iyayi chisankho chija chili matu panopa chanunkhira ndithu chanunkhira chikumveka ndithu kabino tikulandirensoni a Benedicto Kondowe mwaswera bwanji chidzulo chino ine ndaswera bwino kumeneko leya kunonso tu taswera bwino zikomo iyambe ndi nkhani Asangwani Mafira tikudziwa kuti nkhani mwakhala mukuyika mbakamba koma mati mphini yobwereza ndi imene imawala tufuna tidziwe kuti kodi kanyama kamene ka smartmatic makamaka ndi kanyama kanji zomwe kwambiri fotokoze kuti mwatipasa mpata kuti ndifotokozere bwino kuti kusiyana kwake kwa zinthu choyamba choti muziwe timakhala ndi election management system imakhala
nganati hardware zinthu zimene matha kuziona komanso software yake nde pamene timakonzekera kuti tikubwera kuchiko timayenera kugula makina anyuwani ndipo kagula makinawo sumangogula makina okha umagula ndi software yake imene imakhala yothandizira kuti makinawo agwire ntchito nde mukaona zimene tinali nazo tiyambire ndi Smartmatic. Smartmatic ndi dzina la kampani imene mulili ndi Samsung, Nokia ndi ena Apple amenewo ndi mayina a kampani. Smartmatic ndi kampani imene inatigulitsa ife imene tikugwirisira ntchito kuyendetsera zisankho. Ndikati kuyendetsera zisankho muli zambiri, muli kulembetsera anthu kaundu la voti, kutsimikizira anthu kaundu la voti, kupanga matransfer, nomination, komanso pamene tikuzalandira ndi kutumiza zotsatira. Ndike pamenepo chifukwa chokuti nkhawa zimene zinabwerako mbuyomu zinali imene anthu anafotokozera zinthu zina. Mwene timapita kuchisankho omwe timambokonzekera nkhani imene inadzetsa nkhawa kwambiri pa anthu inali nkhani yokuti makina amenewa akagwiritsa ntchito kuponyera voti ndi kuwerengera imene sizinali zoona. Ndondomeko imene tinali nayo ngati Malawi Electoral Commission inali yakuti popeza makinawa kugwiritsa ntchito pa ntchito zosiyanasiyana tizikhale tikufotokozera page by page. Ndimona kuti monse mmene timagwira ntchito tikati tikuyamba kalembera a voti kuwafotokozera anthu pamakhala kumvetsetsa mapiri kwa kalembera sitinakhale ndipo imodzi imene tinawuza anthu kuti mukapanga matransfer transfer sikatheka mpaka pokhapokha iwe mwini wake ukakhalepo ukaite kuzala panalibe anali ndi vuto zimenezo zinali ngati nzeru za makina amene tikugwiritsawa. Pambuyo mukumbukira tinali ndi vutoso wina anakapanga transfer ena amene akasakudziwa ndipo tsika pamenepo imene tinayika chala nde tikati EMD Election Management Device ndi makina amene mumakapeza mukafika pamalo oponyera olembetsera voti. Makina amene mumalembetserapo aja kumayika chala ndi kumagwiritsa ntchito kujambulani amene aja ndi election ikupita kukaponya voti kodi makina amene agwira ntchito yanji. So pofusa poyankha funso loyamba ili ndafusa lero kuti nkanyama kanji ndiye kuti Smartmatic ndi kampani imene yapereka yakugulitsani kumekiko zipangizo zogwiritsa ntchito pachisankho tinene moteromo. Ndikanyama kena kapena atigulitsa ndi kamene tikumati biometric voter verification and identification device. Amenewa ndi makina amene tikagwiritse ntchito kutsimikizira ndi kuzindikira kuti awabwerawa ndi aleya malekano analembetsadi pa tsabako chifukwa chakuti kupatula kaundu amene timakhala naye wa pepala uja mwini kukayikanso makina pa senta ina iliyonse anthu azikayika chala chawo pa makina kongoyika chala chanu inuyo mukachita kutuluka awo ove aleya malekano mwino nalembetsa pano pa tsabango constituency nazoterezo izitayikapo pa zifukwa zitatu zinayi moti munthu sangabwere kawiri kuzaponya voti yayi. Poyamba ndi chimenecho kuti Malawi Electoral Commission ikulemba anthu pena sungalowe mkati mwa mtima mama eke naso tiyike pa systems okuti even our staff if they can be compromised pangakhale chachinyengo china chilichonse. Even if mapolitics can be compromised, pasakhale chinyengo china chilichonse. Choyamba ndikuonesesa kuti munthu amene aponya voti makina amutsimikizireni kuti iyeyo ndi amene analembetsa kaundu la voti komanso iyeyo ndi amene wabwerayo ndi mukayika chala chanu chikuzindikirani. Chachiwiri munthu asaponye voti kawiri kuti mukangobwera kuyika chala chanu makina achako pangani magi kuti mwaponya voti. Ngakhale patakhala kukhala zachinyengo mamolita ndi anthu ogwira ntchito oponya voti zingatheke kuti munthu aponye voti kawiri pa makina aja aletsa zimene.
chabwino chachitatu chizire chobeba tiye ndafotokozani ndithu mwamsangasanga zambiri nkhani zoti tikambirani amene amabwera atasochera analembetsa patsabango koma akubwera pa abiwi amene aja kukhala ndikalembera wapepala yekha ndimavuta kuathandiza kwake koma ndi makina amenewa akangoyika chala mukachita zoti inu ngakhale mabwera pano pa abiwi dzina lanu silili pano pa abiwi lili kutsabango ndimupire kutsabango. kampani iyi ya smartmatic anayipanga identify ndani kuti ipereke zipangizo zimenezi zogwiritsa ntchito pa chisankho mu dziko lino la Malawi? Zikomo kwambiri funso labwino. Malawi Electoral Commission imagwiritsa ndalama za boma nekuti tikamagwiritsa ntchito ndalama tikamagula katundu kapena maseve ena tisatire ndondomeko za malamulo. Ndiye chimene chinachitika za malamulo malingana ndi kagulidwe ka katundu. Ndiye chimene chinachitika chakuti tinayamba kutsatira ndondomeko zopeza munthu amene angatipase equipment ndi software imene timafuna yanyuwani. Ndiye tinatusa mu bid imene inali international bid. Makampani approached kuti apange bid. Makampani anali angapo koma amene anavomera anali atatu. Enawo anasapezeka kuti sanaperekenso bid. Bid imene inabwera inali ya Smartmatic. Ndeko ngakhale panakhala panali bid imodzi chifukwa zimene timafuna ifeyo kuti tinangoitenga Smartmatic kuti kupeza mulipo nokha basi ndikumafupa mayeso ayi timayeneranso kuipanga assess company malingana ndi ndondomeko ndi zimene timafuna ife pachizungu ndiye tinapanga evaluate inapezeka kuti company imapanga score bwino ndipo tipene tinapanga approve kuti amenewa atipange supply equipment inene kuti ndondomeko zake zinali zokhazikika ndithu chifukwa chakuti onse okhuzidwa timatha kuwauza mbere tinkapanga evaluate tinayitana maseka kandale kuti tinapanga glass carogeny equipment yanyuwani ndipo akuoneka amene atipasabwino kampani imene tipana apase contract bwerani nanunso muzafunseko mafunso ndipo anabwera kuzafunsa ndipo unewu ndine tikakhala lero imene pano muona tinakakhala kuti sitinagule equipment yaso pano tinakakhala ndi mavuto kwambiri pa nkhani ya kalembera atiti equipment imene tinali nayo inali yoti yoto pene timapanga kalembera paja simadalausa amene amakhala makhala nthawi imene jaso kunali mavuto a fuel kodi tinali ndi equipment yanyuwani mwapezeka kuti ikakhala ku center 2 days tisakufuna mafuta tisakufuna magesi koma tikumalembetsa anthu bwinobwino. Ndino ndifunse funso lomaliza kenako tipite kwa Victor Chipofya komanso Benedicto Kundolo. Ndifa chani kumekiko mukuoneka zokuti itetereza ndithu kampani imene ya Smartmatic ngakhale anthu kunjaku akukamba zambiri zokhuzana ndi Smartmatic. Pali mayiko angapo omwe zisankho zake sizinayende bwino. Kumeneko kampani imeneyi ndiyo imapereka zipangizo. For example kuli ku Venezuela, ku Philippines ndi kwina kotero. Ndifa chani ameki mukumakhala ngati mukumayibakira kampani imeneyi pamene amalawi kunjaku akuoneka kuti sali very comfortable ndi kampani imeneyi kupereka zipangizo. Zikomo kwambiri. Anthu amene agwiritsa ntchito palembera avota amene tapanga. Anthu amene aona ambiri akhutira nazo chifukwa chakuti akapita ukalembetsa samabwerera chifukwa kuti makina awonongeka. Ife tinganene kuti tikufotokozera kapena having confidence in the system. Mene taona makina agwirira ntchito. 2 amene akumalankhula mukamva nkhani zake zimapha nkhani zoti mukazifufuza mathero ake sizikumapitirira. Yambe ndi nkhani yokuti Smartmatic muona kuti nkhani imene jenali yosaona zisankho za ku Mozambique panalibepo Smartmatic pena paliponse. Pena amakhala kuti anthu angotenga nkhani pa intaneti ena angopeka zimene sana zitsimikizire kwenikweni ndikumapezeka kuti akupereka mantha kwa anthu mukungofuna kungoyibakiratu kampani kapena mukaona nkhanizo ngati ndapereka chitsanzo cha ku Mozambique kuti mtundu wa Malawi unakhulupirira kuti Mozambique pali kuli kumenyana anthu kumathawa kumabwera makhala ma refugees Malawi kuno
chifukwa cha smart market pana nganizo kafufuza muona kuti ku Mozambique kunalibe china chilichonse chokhuzana ndi smart market zimodzi nkhani za ku Venezuela ku Philippines zisankho zawo sanagwiritse ntchito zapa 9 June sanagwiritse ntchito smart market anagwiritsa ntchito kampani ina imene timati New Technologies ya ku South Korea koma muona kuti anthu amangotola zinthu pa intaneti ndikuphatikizira kuti munazikome ndelatu ndipempho kuti masiku amene tikupita 15 wa they are very critical mwina zotola ndikugawana ndikuyikirapo mulomo sankho izikhala kuti tazitsimikiziradi kuti zimenezi ndizoona ndipo tayang'ana ndi reliable sources tipankhani ngati even za ku Kenya muona kuti anthu amangotola zilizonse pa intaneti kutchula smart market tukaona ma official records koma sinanga ndi kampani imene kumene kukutchulidwako ima ndi imene zipangizo zake zimene zimagwiritsidwa ntchito kumeneko zimachokera ndithu ndizoonatu ngati zisankho zimene zimatchulidwa za ku Philippines it wasn't smartmatic zimene zimatchulidwa za ku Mozambique kunalibeko smartmatic ku Venezuela smartmatic inaliko koma mukapita mu records muona kuti nthawi imene anapanga chisankho chooneka chimene chili on record ndi nthawi ya bene amayuza makina a smartmatic the moment the contract ended with smartmatic they are finding it difficult to hold a credible election nde tipemphere kuti amene timalankhulira afe tizikhala nkhani zitazifufuza amafriwa mwina mwafotokozako wakwanirako kuti yankhuleso ndiyena ndi apasenso mpata Malawi kuti nthawi iyi ndi yanu mukhoza kufunsa ndithu mafunso iyi ndi voti yanu mukuyeneka kuyiteteza voti yanu ndi ufulu wanu kuponya voti ndipo kuonetsetsa kuti voti mmene mwaponyayo yatetezeka nde mutha kundiimbira foni pa 0manayina84759040 0manayina84759040 ndipo akatswiri amene ndili nawo pano akhala akuyankha ndithu mafunso amenewo ndiyambe kutenga mafoni apa nthawi yathu ikamati 5:30 ndipo osachedwa pompa nambala yake ndithu ndimene 0manayina84759040 Victor Chipofya mwamva mene afotokozera asangwani mafriwa zokhuzana ndi kanyama kamene kakasimatimati lero mwina ena takadziwa kuti okay kasimatimati kodi ndi kampani chabe mwina ena samadziwa mukuona kuti amalawi ali ndi mafunso ochuluka tikatenganso apa ena amene akutsatira kucheza kwathu amangoti nosmatimati sitikuyifuna komano ameka pakufotokoza ubwino wa kugwiritsa ntchito makina amene kampani imene ya smartmatic inapelekera dziko lino la Malawi andizire pa chisankho chikulu mukuona kuti ndikofunika bwanji kuti ngati bungwe lamene lipitirire kugwiritsa ntchito makina ngakhala Malawi kunjako they don't feel zikomo kwambiri Lea nkhani yayikulu mmene ndamverera amafuliro mmene afotokozera ndimumveka bwino kwambiri nkhani ndikuphunzitsana inu mukumva bwinobwino chifaso ndisanabwere kuno kapena nanunso akugula ndisanabwere kuno ndinatenga nthawi ndikupanga research yanga on the same so issue yayikulu yomwe ilipo ndiyonena kuti kukamabwera technology ina iliyonse yatsopano ku dziko lathu lino sitimachitandira chinthu chija moyenerera. I remember even mene kumabwera Airtel Money and amene kuti andrama ukatumiza pa Airtel Money sizimayenda bwino and things like that because this is you are moving from zakale mukubwera muzatsopano and ngati nsakula kuitsa mwina mafuliro chifukwa alipo mpano akhoza kugwirizana nane mmene amapanga procure the electro management system kuchokera ku Smartmatic si chipani chimodzi chomwe chinapitako chokha onse all the stakeholders in the election were involved in terms of the procurement of the product itself. So I believe kunena kuti aliyense anakhutitsidwa poyambirirapo kunena kuti chomwe tikupanga procure chingati electro management system ndiyomwe ingatithandize but challenge mmene ndaneneramo ndi kaganizidwe kathu the way we think as a people. Lea, you agree with me pompano anthu anamenyedwa kumulanje kunena kuti ya ndopopa magazi. So we believe in certain things that
tilibe mafax enieni. So nkhani yophunzisana ndiyo yenerera, ngati chi system cha the electoral management system sinifuna magwisa ntchito Smartmatic chifukwa kuti Smartmatic ndi company. Now the service they're providing is electoral management system and device, as Sangwani has put it. Is easy ineyo mene ndazipangira research yanga ndikuona ngati kuti it will be helpful for us chifukwa choyamba mina ngati ndamvesesa bwino amanena kuti inuyo ngati ale Americano mwapita kukalembetsa kukavota mupitisa ndi ID yanu yachanzika, so ayenera kupanga verify kuti ale Americano aja ndi awawa. So mukozokhala kuti muli ndi twin wanu uja mafanana naye nkhope chimozimozi koma zala simmafanana. That's now the biometric part. So mukayika chala chija zionetsano kuti uyu ndi ale Americano awa ndi Victor Chipofya ngati khali tili ma twins, and that is a good thing chifukwa chakuti zikuteteza kunena kuti wanthu ena asakavote kawiri. Kusiyana nzija zomangoti mavota kena kukayika chala nimene namvesesera. Ina ndichonena kuti pa center ina iliyonse anthu akavota ma monitors azipani zonse azikhalapo kuwerenga kunena kuti chipani X chapeza mavoti 100, chipani A chapeza mavoti 200, chipani D chapeza mavoti 400, asayinirana. And ma records amene aja atumizidwa to the National Tally Center. Now zikatumiza ku National Tally Center akamabweresa the physical documents izikhala kunena kuti alandira kale the information from matali centers aja. I think Sangwani is here, he will be able to verify this information I'm saying. But this is some of the things omwe ineyo ndapanga research kuna kuti okay chi system ichi chikuenda bwanji. So munthu akabwipitisa ndibwerenso kwa inuyo pa nkhani imene mwakamba za verification komanso kuonetsetsa kuti anthu kuti ngapo ndi zinazotero. Komano ndisanabwere kwa inu pa nkhani zinazo timve apo kuchokera kwa Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, mwamva ndithu mmene abungwe la AMEC afotokozera komanso Chipofya afotokozera. Inu mukuona kuti ndikofunika bwanji kuti ngati dziko pa chisankho chimene chikubwerachi kugwiritsa ntchito ndithu zipangizo zimenezi EMD komanso ichi chopangira verify biometric voter verification device imene. Ziko mukumbiri leya oyamba ndigwirizane ndi Mr. Mafulirwa komanso Mr. Kuna kuti I think ngati dziko oyamba tivomereze kunena kuti maiko onse akupita patsogolo kugwiritsa ntchito njira za makono. Tikanene kuti ife tikhale mwachikalekale mmene timayendesera. Achipofya ndi Mafulirwa alongosola kunolomwe kufunika kwa machina amenewo. Mwina Mungu wonjezera pambuyopo panali maripoti wonena kuti mwina anthu ena akugula ziphaso zovotera za anthu. Ndiye kuti system imeneyi ithandizira ngati wina wache anapa chiphaso cha munthu wina angachigwiritse ntchito chifukwa chonena kuti system imeneyi ilozera kunena kuti yayi amene adalembesa si uyuyu. Komanso tikudziwa kuti pamene tikuyandikira ku chisankho pali anthu ena onena kuti mwina adalembesa koma mwina amwalira. Ziphaso zija zimakhala ndi abale awo. Anthu oterewo angakhale ndi mwayi wokavota chifukwa chonena kuti system ilozera kunena kuti yayi si ndinu amene mudalembesa amene mudapasidwa chiphaso chimenechi. Kutanthauza kuti system imeneyi ndiyofunikira kwambiri. Ndinenenso kunena kuti ma records AMEC akufotokozera kunena kuti 7 million plus ya amene adalembesa. Ndiye zongoyang'ana pamanja tikudziwa kuti zitenga nthawi kuti mwina muone kuti mtandanda wanu. Ndiye machina amenewo athandiziranso kunena kuti alozere munthu nambala kuti akamacheka manje kuvota kuyende nsanga. Kutanthauza kuti machina amenewo ndiwofunikira. Pamene tikunena kuti ndiwofunikira ndikunena ndisindike ichi kunena kuti nkhawa zimene zikuperekedwa tizivomereze ndizomveka. Tikanena kuti si nkhawa zoyona ndiye kuti tikunama. Chifukwa chonena kuti mudziko muno mukayang'ana ma statistics amuyene 2025 akufotokoza kunena kuti Amalawi pafupifupi 18% ya Malawi ali ndi mwayi
wogwiritsa ntchito foni koma ena akewo alibe, kutanthauza kuti titha kuchokera dera limodzi, iwe leya ndi ineyo, iwe uli ndi foni ine ndilibe, koma mwina nditha kukhala ndi mwayi wogwiritsa ntchito foni yako kuyimbira achibale. So mukayang'ana manambala amene wawa akusonyeza kunena kuti ngakhale kumvetesa nkhani za njira za makono ndi nkhani yayikulu, ndifuna chake ndimafuna ndigwirizane ndi Mr. Chipofya kunena kuti nkhani yayikulu imene tizikambirana zonena kuti kodi uphungu umene uperekedwa ndi wotani, kodi kumvetesa maraga kumvetesa muli pamene popo Benedicto Kondoi pali nkhani ina imene 2019 inkabwera yopanga hack system edi timafuna tidziwe kuti kodi ineyo mukuona kuti system imeneyi ndiyotetezeka bwanji? Anthu ena ake sitizaona kupanga hack system imene akusokoneza mafigures ndi zina zotero, atiuza kuti anthu sazavota kugwiritsa ntchito machine, azavota ndithu manually, koma kutumiza ma results apart from kupanga record pa center, komanso ma results wa azatha kupangidwa record kugwiritsa ntchito system imene. Sichoncho Sangwani Mafriwa? ndi nkhani yofunikira kwambiri leya, ndi chifukwa chake mwina pali gawo lina la upangiri kunena kuti kodi amene akupereka upangiri wotani kuma officers amene akagwiritsa ntchito machine amenewo, kuti mwina nkutheka kuti mwina machine asokonekera. Ndi chifukwa chake mwina ngati ndakhandumvetsa ameka kunena kuti machine amene wawa agwiritsidwa ntchito mosokonezana ndi manyo, kuti inayo ya electronic ikakhala kuti yasokonekera ndi kuti manyo igwiritsidwa ntchito. Koma nkhani imene mukunena kunena kuti hacking izizi zili m'manja mwa Malawi Electoral Commission kuonesesa kuti system imene akhazikitsa ikuteteza voti ina iliyonse. Ndi chifukwa chake mwina ngati pangakhale hacking tikudziwa kuti pa polling station ina iliyonse ma records zipani zimene zikupikisana nawo zizikakhala ndi record, kutanthauza kuti ngati system ya MET imene igwiritsidwa ntchito potumiza ma results ikuonesa mafiga amene akusempanga amene ma stakeholders asayinira, ndiye kuti ukhalanso mwayi wonena kuti ma results amene akutumizidwa mu system asiworondola kuti mwina akuluakulu amene akugwiritsa zisankho akhale ndi mwayi wokonza. Ndiye tikuona kuti inde nkhani imeneyi simungachoseretu, koma chifukwa choti tikugwiritsa ntchito ma systems awiri pakhala mwayi wokonza ngati pali mistake ina iliyonse. Kungonjezerapo mmene ayankhulira Kondowe, kugwiritsa ntchito ma system awiri ndikuona ngati kuti it's a hybrid system and ndizothandiza ifeyo ngati dziko, chifukwa chonena kuti pazakhala kupanga verify munthu pokavota kunena kuti awa ndi Achipofya awa ndi Amalekano, kenako zapangira verify physical, pakhalanso biometric, mukupanganso check mu system computer kupanga kucheck kuti uyuyu ndi munthu ameneyo. Ma votes akamapita kunena kuti akupangidwa transfer from pa polling center kupita ku national tally center, kuzakhalanso mapepala aja omwe ma monitors ama polling center mu azakhala kuti asayinira kudziwa kuti councilor wawo avotera ndi uyu, MP wawo avotera ndi uyu, president wawo avotera ndi uyu. So zinthu zimene zizi zikapezeka kuti when you're doing auditing zikakhala kuti mapepala aja akusiyana ndi zomwe zatumisidwa ku national tally center, then ino pazakhala nona kuti apapa chalakwika ndi chani, and cholakwika chizakhala nawo mapepala omwe azibwera after, because those ones are the ones that are prone to be abused. Kuti akamayenda in transit kuchokera kaya kuchikwawa kaya kuchitipa kuti apite ku national tally center, anthu ena mwina akhoza kufuna kupanga zawo munjiramo, komano zizapezeka kuti zikusiyana ndi mapepala omwe anatumizidwa kale at the polling center itself. Chabwino apa ndinatero kuti ndipereke mwayi kwa Malawi kuti mufunse mafunso osayiwala in the programs ya Time Talk, ndipo tikukamba ndithu nkhani yokhuzana ndi zipangizo zimene bungwe la MEG likugwiritsira ntchito pa chisankho chimenechi zochokera ku bungwe limeneli la Smartmatic. Tione apa kuti anthu akuti bwanji, mwaswera bwanji? Taswera, tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni. Inu funso lanu ndilotani pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero? Perekani ndemanga yanu. Ine ndemanga ndena kuti ngana kufotokozera amafulirawo ndikumveka ndithu, koma nkhawa yanga ndionena kuti atsogoleri amene tikufuna kuwasankhawa
zimene amayankhula ndimene zimafanana zimasocheresa chifukwa chana kuti pachina icho tichileza kufotokoza chikuta kumveka bwinobwino komano asogolere athu pamene afuna kuti azisangata kutipotoza ndamene timakhulupirira kuti ndamene afuna kutisogolera komanso ndi anthu anapita ku sukulu ndiye sinjoti amafuna kuti atitenge anthu kuti tikhale mu level iyi kuti anthu atisachita ziki chifukwa anthu omwewo amene amanena kuyamba kufuna kuwasocheresa kuti asakale mbesi napanopa ndi amenenso akulimbikisa kuti akavote ndiye utakuona kuti anafokesa kuti akali mbesi koma kuwalimbikisa kuti akavote ndiye ine yangu nikhala chiona kuti mwayi kuno tinachimikiza zinthu zimene zisali zoona pamene zizoona zenizenizo zimafuna kuzigwira zina kwambiri chabwino takuthokozani kwa basi mukhale ndi tsiku lopambana iso imodzi zikomo kupereka ndithu ndemanga yawo amenewo inunso ngati muli ndi cholankhula ngati muli ndi funso nthawi ndi yomweyi 0manayina 8475904 osamangodandauloko ya imbani foni timve kuti kodi mukuti bwanji pali anthu pano akuyankheni madandaulo anu. Hello. Hello. Mutatalikira nako ndi wairesi yanuyo kuti tisamazimve pamenepo. Ndatalikira madam. Chabwino tikudziweni komanso kumene mukuimbira ndi funso lanu. Ine ndine Nkhoma kuno kwa Lundu. Kulilangwe. Chabwino Ankhoma kulilangwe funso lanu ndilo kuti bwanji. Ine kwanga ndine manga. Mambi wewe kweni system yekubwera atakaigula umene. Ngati pankhawe paja asogolera athu omwewo. Kwayo ndimene amatiyang'anira ndikutilamulira ziko mu. Ndinali ndi nkhawa malingana mene amanenera kuti makinawo ngokuba chisankho obera. Lero ena kuyankhulira asangani zikuoneka kuti makinawo iwowa asogolera athu awavomereza. Kuli kutisokoneza kukhakokha kumene. Iye ni chinthu chikamabwera ndikuyang'anisisa kwazi pane zonse anali pomwepo. Lero akuchivomereza pamene anthu anatisokoneza kale. Kuoneseratu kuti jerasi imene imakhalanso patsogolo kwambiri. Nkhani yachisankho ndi nkhani yayikulu kwambiri. Anakayenera asogolera athu azisogolera kukhala patsogolo kufuna panga ine. Kukhupira kuti zipani zonse zinalipo nthawi imene amagula makina amene. Kuti anangogula okha asangwane ayi. Komano jerasi ndimene imakhala ngati ikukula kwambiri. Chabwino. Ine ndimwekera ndimanga kuti imene zilimo palibenso kubera pamene. Palibenso kayikisa pamene makinawo ndi abwino. Iye ni nthawi yathakale tingomvomera chilichonse. Kungolimbikitsa mawe tikavote mokwanira basi. Mawanga ndomwe. Chabwino takuthokozani kwambiri ndithu Ankhoma kuchokera ku Lilangwe. Iya tiperekenso mwayi kwa ena apa titenge mafoni ena awiri kenako tiperekenso mwayi kwa akaswiri amene tili nawo pano kuti ayankhe nambala yake ndi 0manayina 8475904 Mwaswera bwanji? Taswera maswera bwanji. Taswera bwino tikudziweni komanso funso kapena ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Titokoza kwambiri ali ine ndi Uli vale? Mukumveka ndithu mutha kufunsa funso kapena ndemanga yanu chidzulo chino. Okay, ine ndimafuna ndingofunsa. Pasangani. Nanga kuoneka kuti panthu ena analembesa kawiri ndikudziwa kuti anthu amene wa system imene izapanga bwanji. Kwani imene yaduka asangwani mwafrira mudakali pa line pano. Ya ziko ndilipo kwambiri. Mwamva ndithu ndemanga kuchokera kwa Malawi komanso funso ndithu limene ena afunsa chakumapetopeto ngakhale foni inangoduka. Leya ndingopempha ndingobweza ko mafuso chifukwa chimene ndikutika chakuti yoga mangu adukumva koma mafuso ndinawanze ndakapeleza ndikhale ndimpata oyanga. Yeah, I think funso la pamapeto lomwe muyankhe amafulira ndiyo nena kuti pali anthu ena kuti system analembetsa kawiri. Ndiyeno
system mupanga bwanji pa nkhani ngati imeneyi? zikomo kwambiri. Eya ndikati ndiyankhe ndikambasula bwinobwino kuti kulembetsa munthu amene akulembetsa malo amodzi, koma ena mwina achitachita kumvesa kapena ndi situation imene anali amapezeka kuti alembetsa kundilande asamukira kulilongwe kumene kuti akampeza akalembera kuchitika kwa athabango mukuti adikire wa transfer amakalembesa somene kuja kuti ncholinga choti asaponyere voti kumeneko osati kuti afuna kupanga zachinyengo koma afunisisa ndithu kuna ndiye mwandondomeko zathu nzakuti wina lense amene analembesa akawiri kachiwiriko pandi kwachitatuko nakutikwa kumene kumasala ndikoyamba. Ngati munthu uja anakalembetsa kwachiwiri kwa athabango ndoti ali ndi voter certificate yoonesa kuti analembetsa kwa athabango, awa ndi mavuto ena amene nthawi zati makhala nawo kuti munthu uja azadikadi kwa athabango ndi certificate yoonesa kuti akalembetsa kwa athabango, koma ndi makina awa atangopita ndipika chala chawo makina chakanena kuti awawawa ngakhala ali ndi certificate yoonesa pano koma amene zina lawo lili ku Blantyre paenera ndi primary pano kumene iwowo analembetsa koyambirira. Adisentiziranso kuti anthu ngati amenewo zitha kuwazindikira ndi kuwagwira msanga kuti inuyo volembetsa kwanu kunopo mupite senta yakuti ndende atsimikizira amayi pano anthu onse amene anakhala ngati analembetsa kachiwiriko kandi kwachitatu kandi kwachinayi kunafufutidwa kunasala ndikoyamba, ndipo palibe amene angakhale ndi kuthekera poponya voti kuposa kamunthu. Bwino pali mafunso enanso apa mwina tisanapite pa funso lina anthu akufunsa apa kuti kodi ma results akazapezeka zokuti mwina zikalata zokamba zina kumaderako system ikuonesanso zina muzapanga bwanji ngati abungwe la MEC komanso timakamba nkhani timafunsa apa anayankha achipopsha kunanso Benedict Kondwe komanso timafuna timve kwa inu kuti anthu mwina amadera nkhawa kuti system ikhoza kuzapangidwa haki ena akhoza kuzasogoneza mafigures ndithu mu system imeneyi. Inu abungwe la MEC mutha kuwatsimikizira motani Malawi kuti mavoti awo azakhala otetezeka? Choyamba chotatha anthu mukamapanga system imakhala kuti mwayang'anira imakhala ndi ma-safety plan. System imeneyi tatsimikizire kuti pangalowe mwina ndingakambe kwambiri zachitetezo chake kuti ndikani koma ndasikizire pano kuti zonsezo zinaondekeredwa. Malawi Immigration singakagule kupangana mbali ya security. Chachiwiri choti muziwe chakuti nkhani yoti mapita tikamaliza kuponya voti panzere zosatira zikuyamba kuwerengedwa panzere pompo, ndikuti monitor wina aliyense akutenga kope yake pompo. Kope imene ijati kayijambulaso ngati MEC ife ndikuyisunga backup yathu makina ajati aja ungojambula ndikuyisunga ikanyamulidwa kope imeneyi pa polling station ikupita pa constituency, ndikuti mamonita amene anali pa polling station alumikizana kale ndi mamonita amene anali pa constituency kuti ife kumeneko muziwe kuti tapeza 30 iye ayitapeza 40. Uyu presiding officer yakuti akanene zake akapezeka pompaja akamutsutsa anthu ndipo akana kuti tioneseni malizati anu tipange compare ndi athu. Pa constituency akapanga summarize akutumizaso pa system komanso akupereka kope kwa monitor wina aliyense wa pa constituency. Akatera kunyamuka apita pa district tukapanga summary ya president. Mamonita zazipaniso pa district akasayinira ndikutenga kope. Zikatero zonse zinanyamukira pa polling station ukafika pa constituency ukafika pa district zikunyamulidwa ndi a district returning officer kupita ku National Tally Center. Commission ikalandira zonse zimene zabwera za physical ndikupanga compare ndi zonse zimene zili mu system.
zikagwirana ndoti komishoni ikapitirira kulengeza zotsatira. Ngati pangapezeke ngakhale zili zosatheka koma ndiye nakuyankha choti alafusidwa mifunsolo kuti pena pake zimene tili nazo kandi zamanyo zikusiyana ndi za musistimu kapena za musistimu zikusiyana ndi zamanyo. Choti muziweke kuti mu system simukungolowa malizatsi amene tupanga kapusha kumataipa kuti 2030 ayi komanso result sheet imene yasayiniridwa pa polling station ikupangidwa scan pa constituency ndikuona mokuti ngakhale izi limina atata afuna asinthe yamanyo imene tapasa tili ndi scan copy ya mu system ndiye kupanga trace kuti zavuta ndipati ndipo savuta kuonesa kuona kuti asero oso pakambawo pali ma stages pali cheke ndikuona palipena pakuyasempana ya mu system yamanyo ndi anthu asadandaule sukati pangakhale kusimbukuta kwina kwendoti akachidulira kuti pa national day ayi pa stage ine iliyonse imene tikupanga handle malizati ma stakeholders zipani they are involved and they are getting copies. timafuna tiziwenso ku bungwe la making kuti ena kumanena kuti mathematic kampani imeneyi imadziwana ndi chipani china chake m'Malawi muno. Timafuna tidziwe kuti kodi kapena pali ubale wina uliwonse pakati pa kampani imeneyi ndi chipani chilichonse muno m'Malawi. Ndikupita kuchisankho anthu amakhala ndi nkhani zambiri amathaupanga zimene zimaoneka ngati zokoma kuzenzera tondera Malawi nkhani zimene tizimvera ndikuziyenda zikhalanso nkhani zimene ifeyo tili nazo mboni pala anthu ena amene ntchito athu ndikungopeka nkhani mwina tinakaganizirapo kuti nkhani zimene timapeka zija tikamayankhula anthu kumakhala pasi ndikumazimvera timasoma timakhala tikukondwera koma tiziganiziranso kuti zikupereka negative impact yanji pakukonzekera kwa chisankho. Ndechonde popita ku chisankho wina aliyense tigwirane manja kulimbikitsa chisankho chikhale chopambana. Nanga potengera zimene mwayankhazi amafulira ndi chifukwa chani bungwe la meki linatumiza ma printers ena ku kampani imeneyi ya Smartmatic? Ma printer amene anatumiza athu kwachokuti ma printer amenewo amene agwiritse pa constituency kupanga scan malizatsi komanso kuprinta malizatsi amene alowesedwa mu system anthu asayinire kuti ndilondoladi akufanana ndi amene abwera hadipo yekuti system ya malizatsi ikapangidwe design ikagwirizane kuti ma spec art imayeneranso kuti ikapangidwe design and configured according to the printer. Sema printer amene wasudi ni maprinter odena kazikhaso maprinters aordinary omwewa. Kamino ndiye pamapeto amafulira panali nkhani imene inavuta pamene mmayisira zipangizo zimene ya network apezeka zokuti pa center pena mpaka na 5 kolo malizatsi aja sanafike komanso sanayambe ndithu kuwerengedwa. Tatuzeni kuti mukuchitapo chani pa nkhani ngati ifa madera ena network imavuta tukuti leya tizingaleni chakuti zairani imene tinapanga kuyesera kunali koti tiziwe kuti pa tsiku loponya voti zinthu zizayenda bwanji pazakhala mavuto ngati pangapezeke vuto tiliziwe pano tilikonze. Vuto la network imene anthu akulikambira ngati imene linalili koma ndiloti linali panganoti wani choyamba choti muziwe chokuti madera amene tikafuna network si madera onse oponyera chisankho. Tikafuna network kwambiri ma-constituency data center. Ma-constituency data center ndi ma TDC. Moti posankha li constituency data center unali moti tayenderamo network ili bwinobwino. Komabe we are still engaging the network providers to see how we can further enhance network coverage in these areas. Ena makamba zoti malizatsi ana achedwa asede 2 minutes. Mina sizoona kwenikweni koma titsimikizirepo ndi zairani inaenda bwino pali zinthu zimene zitatu zimene tingaone kofunika tisimikire koma palibe china chilichonse chodetsa nkhawa
disankho maliza sonse akayenda bwino. a Benedicto Kondowe mwamva ndithu mmene ayankhira asangwani mafriwa ino ndemanga yanu ndiyotani? Zikomo kwambiri Leya, ndichita kubwereza kunena kuti nkhawa zokhuza kugwiritsa ntchito njira zatsopano ndi nkhawa zazikulu chifukwa kuzindikira kwa Malawi amene adalembesa ambiri ndikochepa. Ndiye tikufuna kwambiri tiwalimbikisa ameki kuti apitirize kuwaphunzitsa Malawi kufunika kwa ndondomeko zimenezi komanso kuyankha makonseyi awo amene ali nawo ena ndi amene ndisamafulirwa amafotokozapo zokhuza mwina chitetezo ndi zina zotero. Nkhani imene iyi tikuyenera tipitirize kukambirana chifukwa ndi njira yokhayo imene ingathandizire kuti Amalawi akhale ndi confidence mu system imene titagwiritse ntchito kupeza wowina pa zisankho zosiyanasiyana. So nkhani imeneyi ndi nkhani yonena kuti ameke ayitenge serious komanso mothandizana ndi ife tonse titakuthandizira kuti pozafika pa 16 September 2025 zisankho zayende bwino lomwe. Abwino a Victor Chipofya inu mwachita kafukufuku kwanu kwenu kuliso maiko ena amene ku America kuendesa chisankho. I think over 100 countries in the world komwe Smartmatic yakhala as a company akumagwiritsa ntchito the election management system and devices and konseko ndikukuti zinthu zayenda bwino. I think pali dziko limodzi lomwe chisankho chikuyenda akuwerenga zinapezeka kunena kuti the sitting president I think amaluza zisankho and Smartmatic was in charge, and I think chifukwa cha local politics zomwe zimachitika kumeneko ananena kuti apange announce zinthu to the contrary. And I remember from what I read kunena kuti Smartmatic they actually pulled out from that country. They said kuti ifeyo sitikhala nawo mbali sitenga nawo mbali chifukwa chokuti zomwe mufuna kupangazi ndizosiyana ndi zomwe ifeyo ngati company timapanga. So I think that's one of the things zomwe zinazandipasa confidence kunena kuti okay many this institution has been operating in my countries ena ngati imene yanenera amafulira ku Mozambique Smartmatic was not there. Komano paka dali pano pali uthenga kumalawi kunaona kuti nkhondo ya ku Mozambique anabweresa nda Smartmatic. So sometimes ineyo pempho langa now kupita kuchitsogolo kwa azitsogoleri and kwa tonsefe omwe timakhala ndi mpata okuti tithe kulankhula ku mtundu wa Malawi tiyeni tionesetse kuti Amalawi akuuzidwa chilungamo. Maka nthawi ino yachisankho ni nthawi yovuta wina aliyense akhoza kungozuka mkulemba kaya pa Facebook kaya pa WhatsApp kunena kuti awa akufuna kupanga zakuti wina aliyense apezeka kuti akukhulupirira zinthu zija. Koma tiyeni tizitengapo nthawi yofufuza kunena kuti zomwe tikukambidwazi ndi zoona chifukwa there's a lot of fake news. Anthu aliyense timaona anthu kulemberana makalata ndithu mpaka nakuyika letterhead apo yachipani ichi awachosedwa ntchito SCB kuti chani zomwe zili zabodza. So ndi udindo wa azitsogoleri komanso ndi udindo wa Malawi wina aliyense kuti azionesetsa kunena kuti uthenga wina aliyense wina uliwonse mwakumva azipanga verify. Mwaswera banji. Hello. Timafuna ndithu tilankhule ndi Amalawi ena awiri apa omaliza kenako titseke program yathu. Hello. Mwaswera banji. Pamuno kwa inu. Mwaswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni. Mapande kipindi kuzomba sondole. Kusalano ndilotani kapena ndemanga yanu pa nkhani imene tikukambirana. Nkhani ndiona kuti ndindemanga kwambiri nayo. Ndo kungoyanikira kuti makina wachira munthu kubwera kumala kuno ndondeza chilendo zina. Hello. Basi ndemanga yanu ndi yomweyo. Komo. Yamene wakuti akuyamikira makinawa. Imve ena kuti chani 08928475904 08928475904
hello omwe kulankhulana nawo ayimitsa ifoni 0manayina84751904 hello ndithu zikuoneka kuti amayimba koma hello alo mwaswera bwanji tikudziweni time stop bwino mhm taswera bwino kuno nkuchitipa kuchitipa uko tachitika mwayi talandirako foni uchokera kuchitipa kumeneko taperekani ndemanga komanso funso lanu pa nkhani imene tikambirana tsiku ndinesawo kupamba kuti kuchokera kuchitipa ube ndindemanga ndemanga yanga ndi ndikungopempha amekiwa kuti ndi makina amene agulawa chonde pasazabere zoti ayi nkoyamba zativuta koyamba akonzeretu kuti zonsezi zisakhalepo chabwino kuti akonzeretu nditu kukudziwa za network zimavota kupapitanso za network zomwezi zimativutanso maayi pokagula fertilizapo ati network palibe ndo akonzeretu nditu chabwino tathokoza kwambiri fa cha ndimbamba yanu achayosokera tatokoza na senso zikolo mwamvatu a Benedicto Kondowe Yes, Kondowe yes lawyer. mwamva ndithu kulankhula kwa Malawi kuchokera ku Zomba komanso kuchitipa nkhawa zawo inu mukutipo chani komanso uthenga wanu ndi wotani Uthenga wathu waukulu ndiwonena kuti ife asisi tikhala ndi chidwi chachikulu kwambiri kuonesesa kuti ameki akuyendesa zisankho mogwirizana ndi malamulo kuti munthu amene wapambana akhale yekhayo amene amalawi amuvoteradi moona mtima chifukwa chake mukayang'ana mmene tigwirira ntchito zathu tikulumikizana pafupi ndi meki zisankho wochi ndi ma stakeholders onse chifukwa tonse tindi gawo kuthandizira kuti zisankho zimene zibwera mtsogolomo zakhale zovomerezeka nkhawa zimene amalawi apereka chibungwe na feso maganizo awo tikuwatenga ndithu kukhala maganizo ofunikira kwambiri kuti kukonzekera kumene kuli mkati kukhale kukuthandizira ingati panali pena ndi pena pamene tinafika pa mlingo woyenerera akonzeke kuti tsiku lovota zonse zizayende bwino ena feso tikhala ndi chidwi kwambiri imene tikugwirira ntchito komanso kuwathandizira kuti akwanirise mphamvu komanso kayendesedwe koyenerera kogwirizana ndi malamulo athu kokuza utako tathokoza kwambiri a Benedicto Kondowe chifukwa chokhala nafenso mu program imene Victor Chibofya inu mawano amaliza ngotani pa nkhani yokhuza ndi ina miniwa komanso kampani imene ikuperekera chinthu chachikulu chomwe mina ndisindikize pakadali pano kunena kuti dziko lathu ndi limodzi Malawi ni mmodzi chisankho chimabwera pakapita zaka zonse zinayi tiyeni tionesetse kuti kukhale mtendere ku Malawi kuno wina aliyense yemwe ali ndi mpata olankhulapo pa nkhani ya kayendetsedwe ka chisankho aonesetse kuti alankhule ndi information yoyenerera mmene nanenera moja kunena kuti pakadali pano pagwiritsidwa ntchito njira ziwiri the manual yokuti anthu akavota manual andino pazikhalano electronic that's hybrid system yomwe ili yabwino so inenso pempho mwinano kwa asangwani ndi timu yonse ya ku Malawi Electoral Commission ndikuonesetsa kunena kuti nkhawa zomwe amalawi ali nazo izizi za ma network kuthawa anthu ena kupezeka kuti dzina lawo silikupezeka mu system I think ni ntchito yomwe ali nawo ameki kunena kuti ayipange clear kuti amalawi ina aliyense azavomereze chisankho mmene chitayendere bwino ndikuyamikeni kwa basa Victor Chibofya chifukwa chomwe umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya lero ya Times Talk on nkhani imene timakamba pano ndiyokhuzana ndi machina amene kumvera meke ligwiritsa ntchito pa chisankho chimene chikubwera masabata awiri akudzawa komanso kampani imene yaperekera machina amenewa ya ine ndileya malekano ndifuneni zabwino zonse posachita pompa tikhale tikupatsirani pompano